Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tikulandireni pano pomwe tafika pasopano ndi pa Thondwe Trading Center ya Thondwe pomwe Profesa Arthur Peter Mutharika ayimaso pano kuti ayankhule ndi anthu ochuluka amene asonkhana pano tsiku la lero. Tikupempheni kuti mukhale pomwepo, mukhale nafe amene kuti lachiwiri tikamachokera ku Blantyre ndi atati pasogolo pasakhala chija chimati ayimike chamwamba. DPP waye tagwirizana lachiwiri tikachosatambala ndi chikangawa. Tagwirizana lachiwiri atati akubalera kusanjika. Amalawi tili ndi njala, Amalawi tikufuna fetereza, Amalawi tikufuna chokudya, Amalawi tikufuna mankhwala. Zonsezo yankho yake yathera Thondwe. DPP waye akamakwera atati papakadenga tonse tiyimike manja tiaweke. Tinasola atati, timakonda atati, atati ali pa Thondwe. DPP waye tenjaweke atati, tenjaweke atati. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, bambo watu, president watu, atati watu, amene lachiwiri ino Amalawi tagwirizana bwana kukakubwezeresani pa mpando. Takulandirani pano pa Thondwe. Mumve kulandiridwa mayi watu Professor Gertrude Mutharika kuyambira lachiwiri ndinu a First Lady. DPP waye Wasaka waye bwana mundilowe nthawi ino iswaja nthawi mutukwanga motamanga. Ndapempha Vice President Right Honorable Bright Msaka akulandirani bwana pano pa Thondwe, komanso akuzuseni bwana kuti mwalankhule anthu wa bwana. Koma bwana Honorable Vice President DPP waye
sifuna kufulumiza koma mafuna kutena mawawa kuti aba bakhala kumalizira kuima kuno ku Eastern Region abwana olwameka adakanena kuti 90+1 inu kuno mukuwina. Ngafuna kudusa kuno adusa yokeonda manyazi anthu awasazaturuka yawa anthu awakufuna inu anthu awazagomera inu oye bana amalafano muli ndi adama atatu anawonsewo apita ku palamenti yapake introduce komanana kupasa timoni ndiye mwini baba malo pano ndimizali lindani Mele banda Nibibi oye Wakukomba Ntonya Yezi ndi Dr. Karupa Dr. Karupe Bana anaonsewa kuno kukomba akuwina Nibibi oye Bana ndukufunirani ulendo wabwino nkone mubino kaima kukachere Koma mukama kutoka ku Eastern Region mukale ndi chikhulupiriro kuti anthu a ku Eastern Region si achinyengo. Chalamamba kuna voti ya dadi Chalamamba voti ya dadi Chalamamba Bibi waye muno kutondwe alipanga podele chakwera alipanga podele chakwera muno chakwera akare achoke ana nimekaso maiko nilipite na kitu mwingine kwa machonde muone mwana wa Mungu ango pele kaponi Nibempe kuti ndipanga TPP wamphamvu adadi aziwa kuti pano ndi pa home Baba TPP woje adadi woje Profesa Kennedy Mtalika woje Wana Mapandi Saka woje Mfodose woje Bwana chifukwa cha nthawi sitiyankhula zambiri koma ndimafuna ndingoyikira umboni kuti kunoko ndikuchipinda kwa TPP komanso pamene mukubwerera bwana wapanga ntchito zina mudziwe kuti kunoko mavoti onsewo ali apawa palibe pachikangawo ndingopempha mina anthu asadziwa bwana ndimafuna anthu adziwe kuti munatipatsa msewu wadala kumapira kwa Mayaka kwa Jali ndipo anthu anayamba kubwera omamanga koma atangobwera achikangawa msewu mnaunaso kupitirira ena anthu amapempha kuti mukabweranso masipiki amawayi msewu aganizireni tikupiwe tabati yawo apo bizina zodero ndipo amenewo ziwo mukambiri bwana Kambwe woye Bwana tu ulendo ubakoma tukapita pali bonse tapeza wingi wa watu Nibibi woye Oma mauremu wa president atu Mauremu kwa nthawi nikupempeni kuti muyankhule Kondwe TPP oye!
DBB oye! DBB oye! Pondo oye! Pondo oye! Amwembe oye! Amwembe oye! Alindani oye! Alindani oye! Oso oye! Moyose! Moibanyi! Ine ndimo kwambiri. Yoamba isabe kwankwa hapa ndipo kumaliza Eastern region, so tuko Southern region. Then tokoze asogole onse a Eastern region, bamusaka, bamuchikwanje, maika ndeu, bamubamusi, ndasogole onse, basogole onse a Eastern region, kifua cha support bila matipasa, mene matlandiwa, kuja kubanje, kuja kubaraka, kupita mpaka ku Mangochi, Ashinga, bila kuzomba, pakufika kuno, tikutizimo kwa mbili, mupitize nchito imeneyo. Anthu ambiri make sure kuti onse aja amene anabwera misonkhano aja kuti akavote Tuesday. DBB oye! DBB oye! Choncho ndiosanga kubwera kuno ku Thondwe. Thondwe ndimakudziwa kwambiri, topya nthaka kale kwambiri. So ndiosanga kwambiri kubwera kuno, kukuona inonse, komanso kuona nkhope zosanga, inenso ndiosanga kwambiri kukuona. Ndikuli kukuona kwambiri, abayanga nonse kukuona kwambiri. Nonga ndanena kale, pa Tuesday, pali chinthu chachikulu chikubwera, next Tuesday. Tanzania, debuli tonse, tikavote. Dibiloe, tonse tikavote. Kuti mavuto ameka hapa pa 5 years lapidazi, mavuto amena ate. Dibiloe, ine, APM ndinavomera kuima chifukwa ndifuna kupulumutsa dziko lino. Komanso ndinavomera kuima ndifuna kusintha dziko lino lemene. Pakali pano dziko lili pansi kwambiri, lili pa chipsinjo. Akuti mama yetu hana ndefia ziko la pansi. Malawi number 2 panthu achisoni komanso omvesa chisoni. Chisoni cha njala, chisoni cha umphawi, koma chinthu chilichonse kupata ntchito zovuta kwambiri. Ndiye ife tile itakonzeka. Tabwera ndi manifesto yatsopano. Malamulo yatsopano kuyambira next week. Tikonza dziko lino. Tikonza mumene timayendetsera chuma muno. Kuti chuma chichoke ku Lilongwe chipite m'madera monse. Kuri constituency yonse ikandi 500 billion kwacha.
ndipo ma constituency mucha decide kamfa manga sukulu kamfa mbansewu kachipata kachani mujile zimenezo komanso mulembe anthu amizyo kutapeze ntchito kuti nthu azipera makobe pang'ono makobe mtuma mwawo toto tikusuntha ife kuti mphamvu zichoke kulongwe zipere m'madera pachilungu timati decentralization komanso paizina tipanga monga za masukulu mazakale tifa kuti masukulu onse akhale aulere iwoye kuti aliyense apite ku sukulu palibe dziko linapita pamwamba pamene pali anthu ophunzira ayi dziko linapita pamwamba ngati pali anthu ophunzira ndetibweresanso ngati matechnical college aja tibweresa kuti muphunzire zotcherera za ukalipenta za umekaniki za ITC zosoka zokonza sisi zosiyanasiyana zonse ukainokulankhula ndiye zimenotidira ndamva kuti nthawi yanga yatha ndikanayankhula the next 3 or 4 hours wanthawi yatha koma pomwaza ningoti musawale pa Tuesday pa Tuesday kuti tisinthe tivote tonse kuti tikhale ni Malawi watsopano Malawi wachikondi Malawi opanda nkhanza Malawi okomera munthu aliyense zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.